Акыт апны Къвбина дзачпахкӏьала йбзазауа ауагӏа йцӏыхъвахауа сквшква запыт-запыт йшӏыцӏуа адгьыл йрыквжважвитӏ. Россия ауацӏала йакӏвшауа акция «Асаби апхьарта йадгалра» ауацхърагӏа Россия асаби фонд хӏреспубликала йынхауа ахъвшарагьи йацыркӏтӏ. Сынчӏва 10 сквша зхъыцӏыз «Пятнашка» интербригада гуманитар цхърагӏара рзыргатӏ хӏреспубликала йрызцаз ачкӏвынчва. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йлу анатра. Псыжв кыт Шанова аурам абзазагӏвчва рчвапсаква зрыкӏьазыз апсабара пхаста ншатӏ. Рыкӏьа дуква аныргӏалу адгьыл шӏыцтӏ, ауыхвараквагьи аунагӏва псауышвхӏаквагьи акӏвар йтапӏлатӏ. 42 метркӏ зыураз адгьыл гьаъахым. Псыжв кыт апны Къвбина дзачпахкӏьала йбзазауа ауагӏа йцӏыхъвахауа сквшква запыт-запыт йшӏыцӏуа адгьыл йарыквжважвитӏ. Ари азын Шанова аурам бжьарала йбзазауа пщунагӏвакӏ азарар рыквшватӏ. Адгьыл йгӏанахвыз ащщарта дуква йшӏыцӏуа йалаган абзазагӏвчва рымлыкврхӏара уыхвараквагьи аунагӏва псауышвхӏаквагьи шацу акӏвар йтанагатӏ. Ауи апхъала адзытшпы дрыбагъьауата анхараква ъакӏвдыршаз агъьмала акӏвпӏ, армала гватрата йгӏанхатӏ, – рхӏвитӏ апхаста зызнийыз абзазагӏвчва. Ужвласыла ахьтаква гӏадзуштӏ, бзита йхчу хъатачӏв бзазарта хӏазыбжапӏ, – лхӏвитӏ Кьанджьакъвыл Аруджан. Ауи лунагӏва пщгӏвы сабихъвыцкӏ гӏвнапӏ, ахӏбачвагьи йшалу агӏвгӏвы йнадзитӏ. Йгвынгӏвырапӏ атгӏачва ду бзазарта тара зрымазларныс хвитныгӏа шрыму. Хӏабацуш, нана, хӏабацуш, хӏабабзазуш, – йцӏритӏ ацӏайква. Дачӏвы кредит гӏахӏызтуаш, кредитгьи апроцентква дупӏ. Своими силами анцӏра гьхӏзычпахуашым, 45 лет йсчпаз, стацачкӏвын абар пщгӏвы цӏайчва лымапӏ. Многодетная мать, ачӏвыйа злагӏалцхърагӏуш, закӏыла йгьгӏалцхърагӏум. Хӏцауа хӏгӏайхуа хӏбжьапӏ Абазинский районызтынгьи, датшазтынгьи. МЧС ангӏай асхъан йгӏархӏан: тут невозможно жить, тут невозможно жить, даже сегодня не оставайтесь рхӏвумца йгварцӏхтӏ МЧС-зтынгьи, анахьани йгӏайызгьи. Ачӏвыйа йхӏчпуш, закӏыла швгӏахӏцхърагӏа. Весква ъаджь йгылапӏ, вес апщгӏвгьи ахвгӏвгьи хӏдынаква ташватӏ вес. Хӏыдгьылква бан, хӏпынгьи страшно, абарыла йгьгӏахӏщтиуам ацӏайква. Хӏцӏайква сахща лпны йаъапӏ, по жизни йаъазлушма. Агъны гӏадзитӏ через 3 месяца, йабазгуш ацӏайква, пщгӏвы цӏайчва. Абзазагӏвчва сквш щарда руацӏала ртыдзква руыхвун, рунагӏва млыкврхӏараква гвындыргӏвуан. Ауаса сахӏаткӏла рымлыкв азбжа рчвыдзтӏ. Закӏы гьазхӏвам, хъакӏгьи хӏымахымкӏва агвы хӏгӏаквхырнысгьи, – йхӏвитӏ Кьанджьакъвыл Арсен. Ауи адгьыл шшӏыцӏыз ахабар йыгвлачва йдырдыртӏ. Аунагӏва дангӏадгылх йылаква йгьрызхъайымцӏатӏ. 22 метракӏ зыураз абора, ачватара, арахв, апссгӏачӏвква зымгӏва йаларыхъвашата акӏвар йтан. Ащамакъква йрыуата йырзыхщаз ачвыгъь заджвыкӏ акӏвпӏ. Ауи щтӏыхга кранла акӏвар йгӏатырхтӏ. Шӏыц уалагахта щта тыдз учпахырныс, унагӏва учпарныс, ужвахвквала цкьата йбаргвыпӏ, йузымчпуш щардагӏвыпӏ бара. Ахвгьи хъаргалтӏ, каждое первое число ахв хъалитӏ, так что можно йучпарныс. А так ужвы уалагахта закӏыла йгӏахӏцымхърагӏузтын, я думаю, ара йгьырзычпушым аджвгьи. Йтагӏвымзитӏ, абар йшыжвбо апш йтанагитӏ, йгьгӏацхърагӏум, одна йгьырчпум. Аберегква дырхъара атахъын, кӏара аквырпсара атахъын, йдыра атахъын, йгьрымчпатӏ. МЧС йгӏайитӏ, заключение рчпатӏ, Кисловодск йгӏатыцӏын, йдрыхӏваз ара апны швбзазахитӏ, йухуашым, швтыцӏхра атахъыпӏ. Кьанджьакъвыл Арсенгьи йыгвлачвагьи шӏыц-шӏыц ауыхвараква йрылагарныс йгьыркъаруум. Сгьшӏахым, спагьи араъа дгьаъам, СВО дпшцӏапӏ, – йхӏвитӏ Арсен. Спа с первых дней руд рылапӏ, одна освободил, дынхитӏ, йынхарта абгу, хсква дтапӏ Украина, дынхитӏ. Йсмышгьи йырхъыпсгӏа йбзазаквхитӏ, уатгьи хква рхъыпсгӏа. Ну, ауи йработа, закӏгьи гьузыхушым. Йгӏалихтӏ, ауаса решил, в общем, дыничпарныс, къвырикъва йхарныс ауаса йгӏалихын, ауаса дынхитӏ. Апхъаста аншаз ашӏыпӏа йапхъахауата йгӏайыз дрыуапӏ Псыжв кыт ахъада Тобыль Мурат. Ауи йщаквгылыз аъаща йырхъвыхтӏ, йатахъу асуратква хъихтӏ, ауагӏагьи йрызнийыз арыцхӏа ашвабгъь йанырцӏатӏ. Ари амаз 14 асхъан абзазагӏв дхӏызгӏасын, адгьыл шӏыцитӏ йхӏван хӏайхӏватӏ. Сгӏайтӏ, сапшыз зымгӏвадзугьи йаншуз адгьыл шӏыцӏуан, пщ унагӏвакӏ рпны, Шанова аурам зхьзу апны. Ауи амщтахь арайонгьи управление ГОЧС по республике йрасхӏватӏ, сообщениеква рзысчитӏ, акартаква сырбан, йа комиссия гӏайтӏ, йасыта зымгӏвадзугьи ари йапшныс йгӏаншаз. Зымгӏва йгӏарыкӏвшатӏ, йапшытӏ, ауи амщтахь решение агатӏ повышенная готовность ввести хӏчпарныс ари ауыс ахъаз. Ауи хӏчпатӏ, донесение ЧС-1 форма хӏрыхӏазыртӏ йгӏаншаз ауысла. Ауыгьи ЕДДС район апныгьи хӏщтитӏ, ГАУЧС-гьи рзыхӏщтитӏ. Уацӏыхъван Ессентуки ауаква аспециалистква гӏайтӏ, агеологква йапшныс йгӏаншауа шгӏахӏархӏвуаш. Ауи йгӏайтӏ, йапшытӏ, заключение йчпан йхӏыртатӏ, заключение йхӏщтихтӏ арайон, уже йалапшитӏ, йапшитӏ, комиссияква рчпата решение гӏаргуаш хӏазпшитӏ. Администрация нхагӏвчва йшырхӏвауала, йчпачӏву ауысква рырхъйара зынла йрылагатӏ. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Россия уацӏала йакӏвшауа акция «Асаби апхьарта йадгалра» уацхърагӏа Россия асаби фонд хӏреспубликала йынхауа ахъвшарагьи йацыркӏтӏ. Апхьара сквш шӏыц агӏаталымта йакӏвшвауата хӏреспубликала йынхауа ПАО «РусГидро» рцхърагӏарала Къвылфарды ауыс унашва зхъылцӏауа Россия асаби фонд хӏреспубликала ахъвшара зхъахӏара мачӏу ащабаргвы йташваз йгьи атгӏачва дуква йгӏарылцӏыз асабиква йыззыбжу ачгӏвыча, щапӏхъацӏа йгьи апхьара ъамапсымаква рзырхвгӏатӏ. Анчисквша Россияла йакӏвшауа «Помоги собраться в школу» зхьзу акция хӏреспублика аламлауата йгьгӏанхум. Хӏара ари саби фонд ахъвшара ауаъа хӏалалра хӏылзыршауа Къарча-Черкес апны йгӏаныршу РусГидро ахъвшара акӏвпӏ. РусГидро ахъвшара аунашвачпагӏв Кравченко Пётр Васильевич нхагӏвчва гвып зымгӏва рцхърагӏарала ансисквша асабиква апхьарта йадыгӏгалырныс хӏырцхърагӏитӏ. Хӏызцхърагӏауа асабиква хӏхъа хӏаташвазла гьакӏвым хӏшырцхърагӏауа. Йъабзазауа акытква рпны кыт нашвачпарта тшырзынахӏырхитӏ, ауат йгӏахӏыртуа ашвъаквала йгӏалхӏхитӏ. Саби зщарду ащабаргвы йташваз тгӏачваква ракӏвпӏ цхърагӏара зхӏрацӏауа. Сынчӏва Кардоник, Красногорка, Усть-Джегуты йгӏатыцӏыз атгӏачваква гӏвычахьатӏ, ауат ахкыткӏ ачӏвыйа згӏалхӏхуаз хӏва джьара угӏазцӏгӏузтын, РусГидро хъвшара анхауа ашта апны акӏвпӏ ауат ъану. Арахьарат кытквалагьи хӏырцхърагӏитӏ, ауаса дара РусГидро анаъазара, урышвла йсхӏвапӏта, основной спонсор хӏва йанхӏымазар агӏан, ауат дара йгӏалырхыз атгӏачваква йазалхуамш араъа Черкесск йгӏайтӏ, атукан апны йхӏымрыгвжважвауата чгӏвыча гӏалырхта, мгӏа, портфель, сакъвыздыргӏа, апхьарта йатахъу зымгӏва атгӏачва ззыбжу гӏалырхын, хӏара хӏшватӏ, ари ашвъаквала йамгӏдатӏ, акт рыхӏтын, мгӏвабзи, бзила швапхьа, йгӏашвцхърагӏаз ргвыгъараква гӏашвырцӏабырг хӏхӏватӏ, хӏрихӏвахӏвын ауаса йауахӏщтхтӏ. Асаби дуыргвыргъьарныс щарда гьатахъым. Ауаса ари ауыс анабачва рыхъаз цхърагӏара дута йалитӏ. Йауа ухӏварыквын, йгьмайрам уахьчӏвамшла асаби апхьарта дызлацуш, йтахъхуш ъамапсымаквала зымгӏвала дадугалырныс. Аунагӏва апны хгӏвы-пщгӏв саби гӏвназтын, ауыс рыцӏагьи йбаргвхитӏ. Асабиква сыджьазщаз йгвыргъьауа йахъазымкӏва дара-дара ачгӏвычагьи ащапӏхъацӏагьи шгӏалырхуаз акӏвпӏ. Ну, 10 сквша рту саби, хӏа 10 сквша хӏаныртаз ауаса хӏгьаъамызтӏ. 10 сквша рту саби йшвицӏушгьи йдыритӏ, амгӏата йахъайцӏушгьи йдыритӏ, запш портфель ари йтахъугьи йдыритӏ, ранчваквагьи йырмедауата асаби йтахъу ъагӏалдрыхыз швабыжта йсгвапахатӏ. Йаъан тгӏачвакӏ, ран чмазагӏвыпӏ, ран лхвитныгӏаква хъарыспӏ, ауи хӏатырла апхьарта азавуч дгӏайтӏ. Апхьарта азавуч асабиква, хвгӏвы сабичва рымапӏ атгӏачва, асабиква йыртахъыз ари атележка азна гӏалылхтӏ. Ари йрызбзихушгьи йылдыруа, йыртахъугьи йылдыруа. Ауи апш арыпхьагӏв зму асабиквагьи срайхӏвапсатӏ. Ауат дрыцын ранду, лныбыжьла дахӏбапӏ, ранду лхъазы ауат гьлылымшушызтӏ. Ауи ахъазла арыпхьагӏв дрыцылта дъагӏайыз, саргьи ауыгьи джьасщатӏ, ари асаби фонд сынхауижьтара арыпхьагӏвчва ауаса йгӏалалуата йапхъахауата йызбитӏ. Ари РусГидро ахъвшара акӏвымкӏвагьи, ари хӏреспублика згвы байу уагӏала хӏщардапӏ, ари акция хӏалагангьи хӏаналамгасызгьи тшгӏадызкӏылуа уагӏа, ачӏвыйа хӏызлацхърагӏуш хӏва тшахӏзыназырхауа уагӏа ану, ауыгьи уайгвыргъьушта йаъапӏ. Ужвы цхърагӏара щарда гӏандыршитӏ, Курск акӏвызтынгьи, СВО йалу атгӏачваква ракӏвызтынгьи, ауаса ари хӏа хӏышта йбзазауа атгӏачваквагьи баргвыра йшалу гӏазгвынгӏвуата тшахӏзынадырхауа швабыжта хӏырцӏаразпӏ. Сынчӏва ари хӏакция йацыркӏтӏ Псыжв кыт йауу Альбота ргӏартыпхӏчва Марина йгьи Светлана, йара ауаса Псыжв кыт йауу Кӏьышьмахва ргӏартгӏачва. Ну, ауи уагӏа ъацӏахӏыму абзазарагьи тынчта, бзиракӏ алата йцушзапӏ. Ари акция заманкӏ цӏитӏта йхабзахан ансисквша йакӏвдыршалитӏ. Хӏреспублика апны дасу йызтахъу йара-йара далал йауаштӏ, йа асаби фонд тшгӏадыркӏыл. Йгвлахӏара псапа зхарныс зтахъу уахьчӏвала мачӏкӏ йкъвыльайсызхаз йцхърагӏарныс йхӏазыру агвалымсква амачӏгӏвым. Апхьарта йхъынхӏвыхуаш цхърагӏара зтахъу асабиква зымгӏва йырзынадзуштӏ. Апхьара сквшы йапылуата ари асаби фонд ахъвшара хӏхъпшылра йацӏу атгӏачваква апхьарта йатахъу тетрадызтӏ, къарандашызтӏ, ручказтӏ, йатахъу зымгӏва апортфельква йыртата ауат рунагӏваква рпны йырзыгӏгуштӏ. Сентябрь йазакӏдза йгӏанхахыз гӏвба-хва мшы ракӏвапӏ, ауат амшква гӏахӏрысабапта асабиква йыртахъу хӏрацӏуштӏ, асабиква рнашх мачӏдзакӏ гӏащтӏыхӏхырныс, атгӏачваквагьи рпсы закӏыла йгӏатахӏкӏырныс ахъазла ауи хӏхъпшылра йацӏу атгӏачваквагьи хӏрызцуштӏ. Арт амшква ауи акӏвапӏ хӏызлу. Тимыр Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза жвлара адкӏылара ауагӏахъа совет аунашвачпагӏв Къванча Умар, Черкесск къала Дума адепутат Батырби Ахмед йгьи боксла Россияла гӏатгара зму аспорт амастер Храча Мурат Донбасс йазалху айсра операция акӏвшауа сынчӏва 10 сквша зхъыцӏыз «Пятнашка» интербригада аныргӏалу йаъан. Аштаб апны «Пятнашка» акомандир Ахра Авидзба, Къарча-Черкесла йауу хӏхаквлагӏвчва айсыгӏвчва Карма Владимир, Кӏьылдза Руслан, Айбазов Марат, Ныр Арсен злаз анйара акӏвшатӏ. Айчважвараква рымщтахь «Пятнашка» бригада йалу ачкӏвынчва рбзазаща, рфырра гӏарбара, айсыгӏвчва ртшыбжьараква рылазлара апны Къарча-Черкес аделегация цхърагӏара ду рзгӏандыршатӏ. Абар сынчӏва «Пятнашка» 10 сквша ныдзитӏта йангӏанша. Ауи апхъа щта йангӏандырша аджвгьи тараздзата йгьйымдыруазарызтӏ, щта уагӏа йбзазитӏ, ансимшы политика ауи ара гьалалуам. Ауаса Ахра Авидзба ауи йапхъахауата йужвгьи йыуу акомандир йгӏандзыршаз, ауи асхъангьи цӏолата йгӏайгвынгӏван йбун ауи аъаща йшатахъу. Ауи асхъан йгӏагылан, йрыцӏагылан Донбасс ауагӏа тшгӏазщтӏызхыз. Йгьи уыжвгӏандзара йрыцӏагылуа йымгӏвайситӏ. Россия йдрыбагъьитӏ йайсуан йгьи политика уыслагьи йдрыбагъьун. Ауи апш йгӏандзымшаз йгӏандыршатӏ. Джьарагьи гьапшам. Абар хӏычкӏвынгьи хъадата ауаъа командирта дгылан, йгьи хӏуагӏахъа ауаъа йцитӏ апсуагӏа, абазауагӏа йрылапӏта. Ауи арахьарат йызларапшымгьи, йанакӏвызлакӏгьи щта ауи айсрапӏ, аджвы даладзитӏ, аджвы закӏы йызнитӏ. Зынгьи дщтӏата, апятнашка дауата аджвгьи дгьгӏанырымжьтӏ, архъа апны дгӏанхауата, дгӏарахвхуан, дгӏархъхуан. Ауи ачкӏвынчваквагьи ауаъа йцауа чвгьата ауи йазхъвыцитӏ. Ара сгьгӏанхушым хӏва, сгӏарахвуаштӏ, хӏпны сыргахуаштӏ хӏва, чвгьата ауи йанхъвыцуа, ауи йазнархъвыцитӏта, пятнашка ауат рпны йцауа йыртахъхитӏ. 15-ла йгӏалаган, йымгӏвайсуамца швкӏыпхьадзара йгӏалалуамца, зкьыпхьадзара йнадзатӏ. Ужвы Ахра йпны йгӏарщтийитӏта, тшырбжьаныс йгьи йхысныс йгьи военно-тактические действия хӏва тшырбжьауа йшатахъу, щта зымгӏва военната гьгӏанымшатӏ, йгьи ауи йаъапӏ къвырльыкъвхарагьи йымцакваз, ауаса ауаъа йанцауа бзита, ласыта тшырбжьитӏта, йгӏагылитӏта, ауыс йгӏарыртуа, задание зырхӏвауа, ауат йырчпауа, йымгӏвайсуа йалагитӏ, йырзычпауата йаъапӏ. Чвгьата йабаркӏыпӏ, чвгьата бзи йабабитӏ. Айсра йара аыкӏвпӏ ауыс йшаъу, бзита айщчвата йачпитӏ ачкӏвынчваква зымгӏва йаъаз. Ауи гьапшуам, ани анала дауапӏ, ари уагӏахъа дауапӏ. Ауи зырхӏвауа национальность, религия йапшхитӏта, айщчвата йымгӏвайсуа йалагитӏ. Йгьи ауи айщчвара, ауи рбзазара ацӏыхъвадза апны ауаса йгӏанхитӏ, рща йаланакӏитӏта. Щта агӏвычӏвгӏвыс уыдзхъа йаъаз, ужвы сырщуашма, сгӏанхушма хӏва йауыцӏагылаз, йгӏауцхърагӏаз, ауи тшпаухъаштылуаш, ауи уща ужьы йалалитӏта дуащахитӏ. Ауи апш аргваны уцӏыхъван йумаухырнысгьи йаъапӏ щта, агӏвыквта чвгьата бзи йабабитӏ. Къванча Умар, Батырби Ахмед йгьи Храча Мурат СВО йпшцӏу арат ачкӏвынчва гуманитар цхърагӏара рзыргатӏ. Аунагӏва рызкъкви йгвапу асальамкви Пятнашка айсыгӏвчва йырзынадырдзатӏ. СВО йпшцӏу хӏайсыгӏвчва йрылата рхачӏвква рыцдырхъйун, айсра абзазара абгата йалахъвын. Айсра апны зымгӏва утахъхитӏ. Йгьаъам вот ари зымгӏва сызхъитӏ хӏва. Йутахъхитӏ фачӏвызта, датша уыс айсра уыслагьи йатахъхауатагьи щарда предмет ртахъхитӏта хӏырцхърагӏитӏ, хӏырцӏгӏитӏ, кӏара швтахъума, ари, арахь ари, анахь ани. Ауаса вот домашняя зырхӏвауа упны йырмацӏауыз аразкъы апш йгвыргъьауа закӏгьи гьаъам, заб йгӏаргвалашвитӏта, хӏаргьи хӏанцауащта жьыргӏва, ашвы ауи йанакӏвызлакӏгьи гӏахӏахвитӏ, абар хӏычкӏвынчваквагьи цха, чырхына, ауи апхара, ауагӏа рнапӏы апхара ауат рпны йнадзитӏ. Пятнашка йалу айсыгӏвчва швабыж ргвква гӏащтӏнахтӏ ауи апш гватра ъарзалырхыз хӏреспубликала йрызцаз ачкӏвынчва. Айсыгӏвчва рылапш йыцӏата аблиндажкви окопкви йырпшытӏ, атшрыбагъьартаква раныргӏалщи айсра акӏвыршаща агӏамалькви ддырбатӏ. Ауаъа апсыуата швкӏы арагӏвы йаъан, йайсуан, абазата щардагӏвы надзун, ужвы хӏанцаз хӏанаъаз хгӏвы йаъан. Ауат рыхьызква йсхӏварныс стахъын, штурмовой группа йрылапӏ. Ауи апш уагӏа, ауи апш чкӏвынчва хьапщ йгьсымбазапӏ. Йапхъахауата йсхӏвушыз йыхьыз Кӏарма Володя Хӏаджьбекир йпа, Псыж дауапӏ, Дарыкъвакӏ, йащагьи Валера бзита дыздыритӏ. Чвгьата абаза чкӏвын нархъа зырхӏвауа ауи акӏвпӏ. Щарда дымчважвауата, йуыс бзита йдыруа, йгьи бзита дайсуа, дгвыбзыгъата, йгьи закӏгьи дашӏымшвауата ауи апш дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауаъа йаъаз Килба Руслан Владислав йпа Далиль хӏва йаба йыпхьун, ауи йаба Къвырчкӏвын дауапӏ. Йара ачкӏвын араъа дгьгӏадзынымгылтӏ, ауаса чвгьата щала арыла дгӏахъитӏта, ауи апхъалагьи хӏабадыруан, сквшыкӏ аъара ауаъа даъапӏта, чвгьата чкӏвын дгвыбзыгъата, йакъыльща цӏолата, бзита дхъвыцуата, интеллектуал зырхӏвауа ауи йакӏвпӏта, йгьи йара аспортла мастер спорта зырхӏвауа йыквнадырган, хӏахьараква щтӏихуа, абаза уагӏа бзи йбауата, йпсадгьыл бзи йбауата, ауи дазхъвыцуа, йара ауаса йаргьи дцан Пятнашка дрылалан, ауаъа дрылапӏ. Руслан Килба. Йхӏцрымцуа йгьи хӏгӏацушгьи, ара швцушма, швгӏагапӏ, ара швапшны швтахъума хӏва. Даргьи хӏа йхӏхӏватӏ ауаса, шва йшвчпауа хӏаргьи йхӏчпуштӏ, ансимшы швчпауа, вот ауаса хӏрылан, ауасамца амшква хӏрылата хӏымгӏвайсуан. Ауат ракӏвымкӏвагьи хӏычкӏвын даъапӏта ауаъа, дабазачкӏвынпӏ, йаба Псыж дауапӏ, Дарыкъвакӏ Хзыр йаба, йара Арсен йыхьыз, нырра дрыуапӏ, Краснодар йпозывной, йангьи щарда цӏуата дыздыритӏ, Мадина лыхьыз. Йара ауаса хӏычкӏвын дрылапӏта, позывной Краснодар йымапӏта, йгьи зымгӏва йырдыритӏ ауигьи дшабазу. Хгӏвы уже ари асахӏат ауаъа йайсуата йрылапӏ. Ауаъа чвгьата баргвын, ауи атӏыпгьи ужвыгьи баргвыпӏ. Агъачваква бзита тшдрахӏазырын ауаъа йгылан арат асквшква. Ауаса пятнашка йаквхӏвумца, йнаскӏьумца, йхысуамца, йашӏамсуата, йнаскӏьумца, йнаскӏьумца, йнаскӏьумца йгӏадырльальунта, уацӏыхъван ари Авдеевка йангӏарахв пятнашка ауаъа йаларцӏаз ркъару, айгӏайра ауыс апны ауи зымгӏва йалалын йгӏарахвтӏ, баргвдзан, чвгьата йдупӏ пятнашка ркъаруква ауаъа йаларцӏаз. Ауи зымгӏва рдырра йатахъыпӏ. Ставрополь апны абашта ахчагӏвчва ркубок акӏвшатӏ. Ауаъа йалан Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция аветеранква. Хӏреспублика ачкӏвынчва адахӏвраква рымата йгӏахъынхӏвыхтӏ. Арат анкъвакъвраква рпны ркъаруква дырхъвыхтӏ зпхьадзара 132 йайхӏаз аветеранква. Къарча-Черкес Республика ргвып йалаз СВО аветеранква быжьгӏвы йнадзун: Жилин Максим, Бердыкъва Мухӏарби, Хӏаратокъва Нури, Джукаев Мусалим, Руденко Андрей, Хӏаткъва Ислам йгьи Наурузов Микер. Абашта ахчагӏвчва ркубок спорт квпшыракӏла йалан. Анкъвакъвраква рпны хӏветеранква йапшым аквпшыраквала бзита тшгӏадырбатӏ. Наурузов Микер теннис йазквуз рквтала хьапщ медаль гӏатигатӏ. Хӏреспублика агвып йчӏвата волейбол асрала арызна медаль рчвхатӏ. Ужвы хӏчкӏвынчва хвитнагӏа рымапӏ ноябрь мыза агӏан Сочи йакӏвшуш акубок афинал ахъвмарраква йрылалырныс. Анкъвакъвраква йрылаз хӏветеранква Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид драйхӏвахӏвтӏ йгьи йгӏаликӏгӏатӏ ауат ахъацӏара акърар афырра йшыршвапху. В юношеские годы ходил на бокс, да. Санчкӏвыныз бокс тшазызбжьун, футбол сымаджьащахъвата сцалун. Уахьчӏвала хӏызлу анкъвакъвраква рпынгьи йхӏгвапата хӏкъаруква хӏырхъвыхитӏ, йхӏылшауа хӏапшитӏ. Йшырхӏвауа апшта, йхъаду анкъвакъвраква урылалырныс акӏвпӏ, агвып айщчвара уызбжьата айгӏайра уазычӏвырхъарныс. Ауыла хабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 29-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 18 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 5 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ.